Ini dia gorengan paling hits di Bandung yang selalu rame dan banyak diomongin sama teman-teman aku. Serius deh, sampai ada salah satu teman aku yang suka banget sama gorengan di sini. Sampai tiap ada kegiatan apapun pasti dia beli gorengan di sini. Gorengannya tuh cuma ada 2 jenis, ada gehu dan comet alias combro lemet. Kalau beli tuh dikemasnya pakai besek kayak gini. Yang bikin beda di sini tuh gehunya ada rasa cikurnya gitu, wangi dan enak isiannya. Tapi emang bumbunya lumayan kerasa sih, nggak yang ngasal gitu. Bikin kita tuh keinget sama rasanya dan pengen balik lagi. Banyak juga loh wisatawan yang bawa gorengan ini buat oleh-oleh. Kalau kamu udah pernah cobain belum?